Nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ lɛr ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɔn diaal. Lɛr banɛ liŋ ruac mi ca lat ɛ Ja̱a̱ŋ kiɛ Di̱i̱ŋka rɛy wec kä Juba ɛn walɛ. Kɛ kui̱ jiecɛn bo̱r kiɛ kɛ kui̱ Nuääri kiɛ kɛ kui̱ ɣa̱li tin kɔn la Nuääri. Kiɛ ji̱ da̱a̱ wec nɛy ti kɔn tin ci te rɛy kumɛ kä. Banɛ lɛr ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci kɛn lat kɛ jɛ. Ŋot kɛn kɔn ni tuɔk mi ji̱ ram mi jɛ di̱t kä Nuer Online TV channel. Thiecɛ jiɛn ɣöö ji̱n derɛ support, kɛ der subscribe, kä der notification bell der jɛ tuany kɛ ɣöö bi lɛr ti ti bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Gua̱a̱th dan pay kɛ bi rɛc. Kɛ ɣöö gɔaa ɛn ɣöö dee kɔn ruacni dee kɔn ka liŋ tin la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛn ber kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Kä jɛn lɛr ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ruacɛ dan ca lat ɛ Ja̱a̱ŋ kiɛ Di̱i̱ŋka rɛy wec kä Juba. Gua̱a̱th ɛn kuɔ̱ny kɛ wut ɛ cɔal kɛ General Majur Dak thi̱n. General Majur Dak mi ram kui̱c ɛ jɛn wut ɛn ca näk. Jiec Nuääri rɛy wec kä Nasir, wut ɛ ci Nuääri ŋuan cɛ kɛ näk ala ŋuɛ̈ni Nuääri. Mi ci ŋuɛ̈ni ci kɛn mat piny ɛn ɣöö dee jɛ naŋ wut ɛmɔ. Cuɛ tekɛ SSPDF ti ci rɔ̱diɛn tɔ̱w nɛnɛ rɛy thɔr biɛl yɛn gua̱th ëëdan nyieny naathin. Cu kɛn ëëdan kɔn tin ba Majur ba jɛ bɛ naŋ kɛ rɛy nhial, cu kɛn kɛ cu bar kɛɛl kɛ jiec ɛn bo̱r. Jɛn wä ko̱r thi̱n kɛn gua̱th ɛmɔ cua Majur cua cu näk kɛ Majur ɛ general. Majur cɛ tekɛ run ba da̱ŋ bädäk rɛy wec kä Nasir. Okay, kä wi̱i̱ ya̱r adiw ɛ ŋot ɛ ka̱n kɛn ni joc kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ, ruɔ̱n 2025 ɛmɛ. Ala kɛn dee ni SSPDF tin kɔn te rɛy wec kä Nasir kɛ kɔr gua̱th mi bäär cia ko̱r kɛn cia kɛn näk kɛn Nuäär ni ciaŋ, ti ko̱r te thi̱n ni ciaŋ, ba kumɛ Kiir Mayardit ba jiök bɛ lo̱k. Ɛn gua̱th ɛmɔ ta̱yɛ dan ɛ näk kɛ nakä jɛ ni kɛ run te kɔn cu mɛn tɛm kɛ te run bädäk kä Nasir. Jɛn ŋäc jɛ Nasir kɛɛliw. Ɛnɔ a cɛ cu tekɛ Nuäär bä ti te kɛn kɛɛl. So ɛn ɛmɔ mi ci Majur Dak ci yɛr bi jiɛnɛ, ca Ja̱a̱ŋ ca kɛ bɛl, Ja̱a̱ŋ tin kɔ̱kiɛn, ce̱tkɛ Vice President, la ciɛ wut kɛnɛ mɛ, Doctor John Garang, tëëk ruac mi cɛ lat. Cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö yɛn cua lia̱a̱, General Majur cua jɛ use la mi bia naath bia kɛ näk kɛ jɛ kiɛ bia riɛk bia jɛ tuɔk jɛ rɛy wec kä South Sudan. Pua̱nykun yɛn Ja̱a̱ŋ kɛ yɛn näk late General Majur ni, kɛ ɣöö kɛ yɛn naŋ rɛy wec ɛn wi̱ni mi kä Nasir, cu teni kɛ run bädäk cia jɛ gɛr. Kä ciöt nɛy ti kɔn ti la ji̱ Nasir kiɛ Nuäär kɔn ɛn wi̱ni ɛn te ɛn wi̱ni mi ɛn ɣöö gɛr na nööŋɛ nɛy Unified Force kä lo̱k yɛnɛ. So kɛ yɛn näk General Majur ni. Ji̱ ruacdan ci kɛn lat ni mɔ, kiɛ ci Nyandɛŋ cɛ jɛ lat, gua̱thdan ruac kɛ thi̱n ɛn walɛ. Kɔn wut ɛmɛ ca jɛ kuny ɛn walɛ kɛ cäŋ 19 kä pay 3 ruɔ̱n 2025. Kuny kɛ jɛ kɛ kɔr kä mi ci kɛn Nuäär 26 ci kɛn näk rɛy wec kä Nasir kɛnɛ Luŋ Cuk. Gua̱th mi ci kɛn Nuäär ci kɛn kɛ bok kɛ cluster bomb. So ci mi ba pär wec ɛn ɛmɛ kɛ tuɔk ni kɛ cäŋ 16, cäŋ 17, cäŋ 18. Ɛnɔn a ben kä cäŋ 19 ɛmɛ. So kua jɛ lɛ kuny ɛn walɛ. So kɛ ruacdan ca lat ɛ Salva Kiir Mayardit, ɛ jɛn ɣän, ca wut ɛmɛ ca jɛ bi kuny, ka̱n Nuäär ka̱n kɛ näk. So jɛn kui̱ rɛ nɛn ɛn ɣöö bok kɛn Nasir kɛ nyɔk cu kɛn cu admit bä ni kä ŋa̱t ni kä Juba gua̱a̱thdan ruac kɛ thi̱n ɛn ɣöö kɛ kɔn, cia liŋ Michael Makuei Lueth, ɛ jɛn ɛ kɔn ku Nasir ku nɛ ci nɛ buɔ̱m, nyɔk kɛ kɔn bokɔni. Ɛnɔ, ɛn kɔn näk nɛy ti kɔn ya näk kɔn. Ko ci kɛn kɛ näk mɛn ɛ gaat. So nɛy ti näk gaat kä jɛn nɔ lat kɛn nɔ kɛn kɛ ji̱ kumɛ South Sudan kiɛ kɛn nɛy ti dee naath cieŋ pinydiɛn. Kɛn nɛy teti. So ɛn ɛmɛ mi ruac kɔn kɛ kui̱dɛ mɛ. Ɛn ɣöö ba mec jiec ɛn bo̱r mec kɛn lat ko ci kɛn yath piny ɛn ɣöö ba jiec ɛn bo̱r ba mec kɛ ba kɛ kɛp. Ci Ja̱a̱ŋ lat ɛn ba jiec ɛn bo̱r mec kɛ kɛp. Ɛnɔ. A jɛn ni kɛn mi wee kɛn ca mec kɛ ca kɛ kɛp kɛn ɛn jiec ɛn bo̱r. Kiɛ wä kɛn ɛ lo̱k, kɛn bi nɛy kɛ näk kɛn diaal. Bi nɛy kɛ näk kɛn diaal kiɛ bi nɛy kɛ joc rɛy wec kä South Sudan. A ji̱ ruacdan ci kɛn lat ɛn ɛmɔni. So Ja̱a̱ŋ plan diɛn cia jɛ nɛn already. Kɛ ɣöö kɛn tekɛ Chief of Defense Minister, kɛn tekɛ National Security mɔ. So kɛ kɛn no̱o̱ŋ Uganda PDF, ala UPDF, Uganda Defense Force dini Uganda kɛn no̱o̱ŋ mɔ rɛy wec kä South Sudan. Kɛ ɣöö ba ko̱r in ba i̱ bi tɛɛr kɛn nɛy ti̱ti̱. So nɔmɔ ɛ mi lät Kiir Mayardit ɛ. Ɛn ɣöö ram mi wi̱i̱ lo̱k, i̱ lo̱k ɛ ruac Di̱i̱ŋka ba jɛ näk. So jɛn lat dan ɛn ci Ja̱a̱ŋ wä thi̱n ɛn tämɛ. Kiɛ ci Di̱i̱ŋka ni cikɛ wä thi̱n. Kɛɛl kɛ kuääri ni Kiir Mayardit. So cia nɛn ta̱a̱ dan ruac kɛ jɛ, kɛn kɛ jɛ online, di yɛn ŋa̱cni kä tin kɔn tin lät kɛn kɛ, ɛn ɣöö Kɛn kɛ ni ti kɔn tekɛ problem rɛy wec kä South Sudan tin ca mal ca jɛ go̱r kɛ ɣöö kɛn kɛ cuäri kual cikɛ te kuak ŋuan kɛn kual kɛ kui̱c ɛmɔ ci kɛn go̱r nɔ dee na dee kɛ tekɛ mal kiɛ dee kumɛ dee jɛ gɛr bɛ la gɔaa. So mi lat kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn tɛm ruac kɔnɛ ɛ jɛ ruac ɛ da̱a̱n kɛn lat ɣöö kɛn bi kɛn jiɛc in bo̱r bi kɛn mɛckiɛn bi kɛn kɛ kɛp. Kä mɛc jiɛc in bo̱r ka̱p diɛɛr rɛy wec kä South Sudan, mi dɔ̱diɛn cɛn dee lar kɛ ŋäc kɛn jiɛc in bo̱r ɣöö jiɛc in bo̱r ɛŋu la lät ɛmɔ. So ɛn mɛ jɛn da̱a̱n dee nyuak yɛ kɛl banɛ nyɔk ɔ jɛ kɛ mi dɔ̱diɛn bia te mal.